Зунай үеын намарайшье хаһын танил таладайдада танигдаагүй үльгэр домогуудай зүйлнүүд зурайлдана. Иимэ һонирхолтой гүнзэгы удха нэбтэрүүлһэн зурагууд залууханшье һаа бэлигтэй уран зураашын бирэһээ гарана. Манай хоорондо иигээд лэ иимэ нэгэ юм даа, нэгэ скромный, нэгэ үсөөн дуутай иимэ бэрхэ мэргэжэлтэй шанга зурагша хүбүүд иигээд ябажа байдаг байна. Но театр соо харагдадаг һэн, тиигээд лэ ямар гоё бэрхэ зураг зурана гээшэб. Тиигээд би хэлэхэ һанаа, манай оперный театр гээшэмнай традици, заншал һайтай театр гээшэ. «Хари газарай түүхэнүүд» гэһэн үзэсхэлэнэй нээлтын баяр ёһолол залуу түбтэ үнгэрөө. Залуу уран зурааша Артём Ульянов Сэлэнгын аймагай Гусиноозёрск хотодо хүүгэдэй урлалай һургуулиһаа зураашанай түрүүшын алхамуудаа эхилһэн байна. Удаань Зүүн Сибириин урлалай дээдэ һургуули дүүргэжэ, 2017 онһоо Буряадай опера болон баледэй театрта уран зурааша шэмэглэгшэһээ эхилээд, тайзан шэмэглэхэ цехые даагша хүрэтэр ургаһан байна. Иимэ зурагуудые харахада, һанаанда элдэб бодолнууд ороно. Гэбэшье юрын хүнэй бодолдо һанагдахаар бэшэ иимэ зурагуудые Артём Ульянов бүтээдэг байна. Зарим зурагуудынь нэгэ эдэстэй шэнги харагдана, зарим зурагуудынь ямар гоё байна гэжэ. Заримынь юутэй, ородоор хэлэбэл, с какой-то философией гэхэ юм гү, да? Саанаһаа юу байнаб, юу һанаад байгааб тэрэниие зурахадаа. Тиигээд лэ ещё юун гэхэб даа, энэ зурагуудынь юундэ, залуу хүнүүдтэ харуулбал нэгэ гоё байха бшуу гэжэ һананаб. Артём Ульянов өөрын уран һайханай юртэмсэ байгуулжа, ондоо түбиин амитад, метафизикын орон зайда байдаг. Харин тэдэнэй үдэр бүриин ажабайдалай дэбисхэрынь Буряад ороной захагүй үргэн тала дайда болон бусад танигдаһан газарай нюруунууд болодог. Создать фантастический мир максимально понятным, знакомым, не шокировать зрителя чужеродностью, а наоборот, приблизить тот иной мир сюда, то есть через наши пейзажи, через ситуации какие-то знакомые, приблизить вот иное в наш мир. Уран зурааша харагшадаа сошоохогүй, харин түрэл нютагайнгаа байгаали тухай шэнэ, гайхалтай хараса дурадхаха, эди шэди, онсо шэнжыень онсолхо зорилго урдаа табина. Тиимэһээ гол ажалайнгаа хажуугаар сүлөө сагтаа дураараа урлажа байдаг залуу уран зураашын замай арюун байхань лабтай. Гэрэлма Жигдэлмеева, Эрдэм Бадмаев, Буряад ТВ. Нэгэ удаа бүмбэгөө шэрээ дээрэ монсогонуулаад лэ, алдатараа наадаха. Алдабал, наадан дүүрэхэ. Тиигэжэ буряадшууд теннис гэһэн шэнэ үндэһэн тамирай нааданай холбоон мүнөө жэл байгуулагдаа. Түрүүшын иимэ наадаар мүрысөөндэ үнгэрһэн долоон хоногто олон хабаадагшад сугларба. Барилдаан шэнги лэ даа. Барилдаанда лэ жэл бэлдэхэ нэгэ һайн турнирта. Тиигээд лэ гараад лэ нэгэл алдаа һаа, всё, бэшэ яахагүй, гарахагүй. Эндэ баһа тон тиимэ. Нэгэл шүүгдөө һаа, нэгэл очко алдаа һаа, всё, шүүгдөө. Болёо уже наадахаяа. Заншалта ёһоор буряадай үндэһэн наадануудта эндүүржэ алдабал, наадан дүүрэдэг заншалтай ха юм. Гэбэшье энэ түргэн теннис, шэнэ нэрэнь буряадшууд теннис, анхандаа аба эжымнай нютагайнгаа соёлой байшанда наададаг байһан байна. 50-60 жэлэй саада наадажа байһан юм даа энэ гуримаар. Юундэб гэхэдэ, 60-70-уудаар хүдөө нютагуудта, хүдөөгэй дом культуры гээл даа, соёлой байшанда нэгэл стол, нэгэл шэрээ байдаг байһан юм. Анха түрүүшын шууд теннисээр мүрысөөндэ арбагаар багахан үхибүүдһээ эхилээд наһатай зон болотор хабаадаа. Гадна дүйтэй мэдээжэ тамиршадшье, һайн дураараа хаа-яахан бэеэ һамааруулха дуратай зоншье хабаадаба. Улаан-Үдэ зөөжэ ерэһээр 3 жэл наадажа байнаб. Шэрээн теннис. Гоё, гоё теннис гээшэмнай гоё юм байна. Нюдэндэ һайн, бэедэ һайн. Би өөрөө гэртээ юумэ эдидэгби. Тиигээд ерээд, эндэ юу хээд ошодог, зарядка хээд ошодог. Һургуулиһаа наададагби би. Тиигээд ехэ наадаха дуратай, бэеэ туршахаяа һананаб. Но шууд теннис гэхэдэ нэгэ подача юумэ ехэ зохидхоноор үгэхэ хэрэгтэй, зүбөөр үгэхэ хэрэгтэй. Но эндэмнай баһа талаанай талаар харагдаха юм ааб даа. Буряад Уласта үндэһэн тамирай нааданай янзануудые хэзээдэшье дэмжэжэ байдаг ха юм. Дагба лама минии түрэлэй болохо, тиигээд звонилаад, ерыш даа гэхэдэнь, үгы гэхэ аргагүй. Тиигээд үхибүүдтэ бэлэгтэй ерээб. Тиимэһээ мүрысөөнэй шангууд алишье наһанай хабаадагшын баярлама, iPhone гар утаһан, мүнгэн шан гэхэ мэтэ сэнтэй бэлэгүүд байба. Гэрэлма Жигдылмаева, Эрдэм Бадмаев, Буряад ТВ.